deh, mau liatin. Oke, ayo nih. Waduh, tampil deh.
dengan di Papua Subirmuna dong. Petik susediahan naroh HP beberapa mobil nak kinongan gula kierdo naposui gabe dangdo bobo nomor halto main na natubu di robean truk sesadia penaboy di pasah dongamu na poso tuho lain nami do ito nami tuhat tadi pertama dia banggui duhut di pasu-pasuna alam nadini ako na mamulak kamu na hadiri pesta nami saya biar mari balas Tuhan berjuang muna sukses kamu na dapat kamu na nanti pilih satu pinaksitan ni orang kamu na amin sukses kamu terlalu bingan tua kapal sekolah deh tua kanan muli sedapuk rekak muna amin sehat-sehat nanti tak mau lihat mak dalam majelo lepas hantun kalau nak kami beberapa majelo musik nubar
basa tapak kilala dutong di denggam basana. Dina sa itaktong, dina manguluti, ari-ari ninguluta, siyan ari nasalpu sa di ari partikyanon. Ima dinarohita badapoton pangulani uriata. Ima jaguna sida jaguna marapang na marjual si gonggom na sa pangisoy na sikok di ita di bagasan na maripaso di pasu-pasu Tuhan. Maritima di haroro nami, diamu ama nami na nami paralani uriata. Takas di ari naksalpu. Upa lumeng kami, nanay paramen nami, imaburo ni hula-hula nami, Raja Islaban, Raja Ismargarap. Nung adabo titkina, nung adabo ubas na yung manjalo, paso-paso, parbagaso, manasida sa Jordan, na marhinte na posona. Marhinte maru kami, di na yung mangido tuhamu, agka dihamu ama namin na namin para la dinuria, ang giyak man niya sa datang yakta, ima di anak nami do di nanay parmen nami gabi keluarga na digan na sida 17 tahun. Gabi keluarga na gabi na sida tubuh anak tubuh boru jala dongat tay satu nasar matua. Mauli pisongol dia haroro nami las maruamu asa lihat kamu ma izin tu danay parmen nami do tu anak nami gabi majalah horas. Di Arnauli di bulan nading kanon lungarohamu tutang sabu nami hima di siala arnam salpu tutu di pelimang pamuna tu hami dari pamuna jali bosa tikyomma cupa tikina asa nasida nang manjalo pasupas berwasa di Indonesia pangajolo itu hatta senggiak matutu sisa tanya kita temata di Batak asanggia ripe nanai pinajak nasida gabi ripe namar tuai tujuluanon ripe sidirun totong hatta lumawi ma nang dijolo ni amatta di Batak ala ni melihat mai bahasa orang itu hamuna na basaton akah tanauli ha dari kan bagas tikyon lima sian hamuna sian suhud parana songonima alus ni hata hamuna gayma jala horas jadi tuho ito bu saliling hidaras pijabon mungkin atik boha adong akan nahurang lubi baik pakatayon mana atau bahenan nahurang taluk di kamu kosrohana mito ba saya kasih maaf kita jala sepanjang usaha kami selalu menjaga mengayomi ho selama ho ijabon jangan postor waktu buat kami utang tayang nami asal dia itu kami seharipe muse menjadikan kita tujuan itu kalau sinonom so ni mamang kayo majalah keras alanan yang bukan namanya kita tugas turun itu hatta dengan mah tapasa cerita Tuhan asok matangyang mahita di bagasan gonnya mah do anak do di pobadia amin Tuhan debata pakasiroha mauliate situ puro di pasahat rohan amin aku mon dobanmu siala hilala hami asiro thomi roham do toktong mga kamoti hami bui terlaksana segala rencana silon nami opele Tuhan ya bere nami naneng bokhat bagas Jerome at jalo pasu-pasu pasah itu yon tuhol kami mangidole Tuhan asuhole Tuhan naman palhon pasu-pasu nauli pasu-pasu nadinggan tu paripion nasida asuang giat rumah tangga nasea rumah tangga nadinggan di julunan tabi di julong jalo matang yang ngelilit namun makiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin di bagasan gon nama do anak dokter di Pobadia amin. Satu kenal nama tinggal huruf rumah HP sudah posoni nang sah nama HP di
Hamu akadongan nani holongan, nungambat pumuhita di alaman liga rejaon, inganan pangalapan pasu-pasu siang Tuhani. Diharoro muna nuaing takas mapabuah hamu. Amang pastor nami, ison rodo hami mambuan na puratian. Dalam disomba nami, lao pasahaton pangiduan tua mata di bata marhite hamu malim nami. Mauliate maamang, nunga hujalo hami na purang tiar meno. Asa dia do lakapna, dia maunokna, dia mahatana, dia mananidokna, dengan mapabotoh kamu. Buah-buah na ulido amang, buah-buah na denggan. Asa tiuru mapasu-pasu ni debata tu yanak pon nami nanaing mardongan saribion. Gabe jala horas, takas matutu ulau tasadariom. Naing manjalo pasu-pasu pardongan sari peondo anak dohot borili huriai anggiat gabe ripe na daulat nasida saunari taudurhon ma anak dohot berutom asa sianjur mula topa parsirangan ni aik pardemuan di hosa debatado nama muka asa martua hita jolma udur mahita tu gareja Kristus ma manguluhon ulau taong. Dengan nakoso kita saludna kapungu di bagas jono niaman talibata di bagas salombason ing tapatupado ima ulaon pamasumasuan pardongan saripeon anak dohot boru ni huliai November manalu dohot ekalofika boru silama pardongan saripeo ima sada sakramen di ulia Katolik alani asa tamahita dinala mangihutom pela bisa na budiyon jumoloma taihot pandiyota ay mandite pandiyoni maulani tubudo kita Tuhan waluan na iban somon anak doot guru di bagasan Kristus mandongan roh hamauliade rapahita magkidalahon pasuk-masuk na unta jalo asa tugtong to kita di bagasan na marsiha holohan
adusta anon kupuji jalan ulung harima mauliate Tuhan. Ale ribata amanami puji pandirion ni Yesus anak mi dia Jordan dipata di Daud kudu tu bertidion holong tu kuasmu somen damar saribe puji jalan harima ale ribata sunhina gogo odong pula dohon nual dihang ruang nungamang lagi Tuhan di bagasan ai pandirion mati raulun di kondifur padia pamul mabasa-basa di pandirion di bagasan pilih kami jalale hormatu siropen tamanaru dohot ekal fika gon silabanon rohana pantas do lapar siang ngadu asal di padia di bagasan hasadam di jalur sia pasu-pasu berdoa sari beon dalam lembar Tuhan yang rahasia mari dek Kristus Tuhan kami.
sun basa hodona mamiring anak dohot guru nanaing margongan saripion asa marsiha holongan pahot maholong dohot sakap nasida nauli nagabe odolan jalarah rau dihasadaun nasida di jolong suk-suk kon mapasupasum tunasida bahin manasida tamar jalabadia asabu iga besitidani dihapapata dihadiri ono marite Yesus Kristus anakmu Tuhan nami debatana mengulu jalan mariwasu rapoko di bagasan hasadaun dohotun di purbadia sahat rodi saleleng di lelengna amin. Tapi gimana tadi ini baca panjang siang surat ni Apostel Paulus turu kuriatoi Tunsura manahong aka perhataan di jolma nang surusuan pe Molo sopar holong ni roha au naung songon bang suruau nama kuling-kuling jalan songon punggung na malulur Saluhudo di tanam rohana Saluhudo di hawasiai didirimi jalan di tahun dan naolo salku agronomi ia pandiramon pasoton masadio nang akra perhataan parbino tuape marcohoto mardiba-diba do parbino tuatak dalam mardiba-diba do parbino tuatak dumpero nasundigani asa pasoton na mardiba-diba Salilingkat dana kau dan pakai dana paruh dana pikiran alai di sitang au bulok pun palamo na dana meluai semodo palinga atta somon sian sormina alai sudut adu mudima Mardiba-diba do parpino tuakku modo muai gobe alai ang isi terus ma panandauku somon naung sinadaranal somonima hatai Tuhan mau dia Salmen refren 800 Tuhan
mandongani kamu. Berita ini Yesus Kristus mangguton nabadia Matius. Di sada tiki Roma akan Parise mengunjungi Yesus dina nasida. BH najadi surat konon di bawah permana asal adong alana alai dina Yesus mengalusi nasida dan dulu bicara kamu kuroha siang mulana itu ditopa kanopai nasida bawa buru-buru ai jokbo di bahani dari konon di bawah amanah itu inana laho atau kordirina dongan sanepena gabe sada daging lunasida na dua asadada dua benasida sada daging do ope naun pinadomu di debata dan jadi silang di coba. Dan dengan kami golongan di bagasan keluarga Yesus Kristus alani amang sino pendaundo don inan si kaum asal tu kita tulis dari kaum muludan tu alani nasia mungkin ada berikan wayang dari dia ada kata bahasa setiap yang don akan asing puasa tu kita pastor tulis jalan bangun nasia Nai di jalur nasida tu sada dohon natu masai badina. Amai bantu ngai sadina. Pastor, buat sadino kondi katolik nabadia perdonan sadipioni. Di mana letak esensialnya? Damang dengan nani urongan siang mulana. Tumas saya berikan hidup dunia masa debata tuhita dua setati depan. Jalan naik itu pasaran musik kosnon di bagasan kolom. Ima maride perdonan sanpeo. Jadi kolom di amang sikopenda wanalon dot ina tekan tiga berusila wanalon kolomnya masa debata halu. Jalan ondu naik pasaran kolom di debaton. Nasuan di bagasan diri nasida dua naik di pasaran di bagasan sakramen perdonan salibeo iyo alana amanina buasa itu perdonan salibeo bagi Allah manaruan siang amat dari bagasan diri itu sehingga perdonan salibeo ini anak kau anak kau beliau sebelum masuk-masuk damang denang na niulungan sonari neng tauduti nama ulawan pamasu-masu ni anak dohot buru ni huriai alani Tuhan muna kedua pengantin jumula mahamu bagi dodo aristu pat jolo tuna tua parada dunia narapak kamu se tuna tua barbon.
Tuhamuna amang sinidani saksi tadi Tuhamu naga sinidani itu anak dulu itu Hamu ropel dalam dulu klarifikasi apa nali makorohan lungan kamu bagas joro di batam alamat sakta ulama pun panduan saya bermuna ya mani jalan sinasi kode sudah mas Kristus itu masuk pahol panduan saya bermuna asal tobot manupasi Allah jalan boleh mengulang bulan somon salah Allah berhubungan Allah ini seorang yang doa asal tidak buka rumah sakit dulu ia sendiri hamuna mati dalam manusia suku kamu berbeda melalu dengan klarifikasi awal bukan usia rohania secara lurus kamu lalu jatuh pertolongan sampai gunung dari ruang tutung manusia Allah jalan manusia apa sadari kamu tahu dari ruang ibadah sama Allah mencari akadana nana yang bahasa di ibadah kamu jalan dari amat rutina ada ulang kamu lama lalu masih dapat tempat di Kristus doa dia katoliknya dia selain manusia jalan kamu atau tidak kamu pada perbulan seperti bulan ada dia dijolori pada Al Robert Manal mata penuh klarifikasi dari doa saniteku pada soal memperbuat peraturan dipikir kemudian enam juta dipikir doa dan atas doa amalanku dalam pandangan hukum saya dengan amalanmu Saya di batu kude batama pada nau hina tindak pemuda di jolone guria. Jala saya di lehon ma pasu-pasu na tuhamuna dua. Nau pinadong di debata dan jadi sinamon di jolma. Asa sidak gani arirang ape di pulau batu. Na satu pasira saya buat ma tondi di jauh. Tapuji ma Tuhan mau dia tema